Góðan daginn, herðu, ég beðist afsökunar á því enn og aftur að ég hef tekið mér smá pásu og lagað þessu upp. Hvað er þetta leið? Já, hérna með að upplota, ég og Baltasar, við erum bara búin að vera að fara veikir heima. Búið að vera miklu betra núna en sendið í dag, Baltasar hann er ferskur og byrjar að borða svona semi. Ég er allavega, ég er hættur að vera óglatt og mér er hættur, ég er allavega hættur að æla og ég er hættur með niðurgang og fyrst ásökun á því hvað ég er að deila miklu með ykkur, en ég ætla samt að deila svo með ykkur. Baltasar var að vakna og hérna, Aneta hún fór eitthvað út, ég veit ekki hvað hún var að fara að gera og já, þannig að við erum bara rólega hættum heima. Fór á sjónvarpið, bara kósí og ég stefna allavega á því að mæti vinnuna á morgun og svona, þetta fer alltaf að fara að koma. Ég ætla að klippa mig á eftir og hérna, það er svona, ég ætla að reyna að biðja Anitu um að gera það. Ef hún getur það ekki, þá snóða ég mig bara, losna við allt bara. En allavega, dagurinn hjá mér er byrjaðar að hefa okkur og bara takk aðeinslega fyrir að halda áfram að horfa og smella alltaf á like og senda mig skilabó. Þá er ég Hæ! Hæ, Baldur! Hæ! Já. Já, góð daginn. Herra, þá erum við komin í bílamist og við erum fara að ná í barnastól. Þannig að Baldasar út að hann er orðin svolítið stór í barnum fyrsta barnastóli sig. Þannig að við erum að fara að ná í nýja núna. Hæ! Þú komin í nýja stól? Hæ? Þá vorum við komin í Kringluna og það er vist eitthvað konugöld og ég ætla að svindla mér inn þegar ég að Anita fekk að koma á kallagöld í Smáralindinni, þá ætla ég að fara konugöld í Kringlunni. Þá vorum við alltaf að byrja að fara að fá okkur einhvern annars að borða. Hvað segir þér bara þetta sagður? Þá erum við komin út í búð og erum að leita að einhverju nagdóti fyrir Ronny. Það er eitthvað svona. Finnst þið heila barnadóti í dag að vera eiginlega svolítið ógeðslegt sko. Ef þetta er eiginlega bara orðið barnadótið í dag, allt svona skrimsli og eitthvað svona dúkur. Já, það eru þá klukkanur en allt og margt, Baltasar þarf að fara að sofa. Þannig að við erum á leiðinni heim núna og við fyrir að sjáumst þar. Bless! Alltaf þegar Baltasar grætur, svona út að hann er þreyttur eða bara er eitthvað sár, ef við setjum þetta lag í gang, þá hættir hann alltaf að gráta. Þá erum við komin heim. Baldasar, ætlar að fara að lúlla? Ha? Þú fór þér að breytum, pappa. Hvað er þetta? Gerðu þetta. Leifu þér að pappa. Herðu, þá erum við bara komin heim. Nei, ég var búin að segja það. Herðu, við erum bara að gefa Baltasar eitthvað að borða.
einhverju samlöku, einhverju svona rétt fyrir svefnin, við ætlum að fara að svæfa hann og svo erum við að fara að sofa líka langum dagar á morgun, þannig ég ætla að enda þetta í dag, takk aðeinslega fyrir áhrifu, myndu þú frábær, þú getur gert allt sem þú vil, njótu lífsins, takk fyrir mig og við sjáumst á morgun, vonandi, bye bye.